pasudung. Ai kangkanpé yampoké líkgodém ilangka émna ngo lupadung. So ngo lupadung sémpé, Onil Padi hilpi hisapé appíngém kumpasudung. Dolu dolulo sékséké líkgodém iyeji édé bulu. Ai kangkanpé líkgodém ibilangka émna ngo. Nolukké líkgod inam dé ngoluké aliyé, guni aríké, ai kangkanpé, pupo jarpopé duyeji. Mising réngam anpo papul duyeji, asar bibil duyeji, édémopé nolu líkgodém asiné ai kangkanpé ilangka émna ngo, Mising réngamlopé kumpasugela, nolukélopé líkgodné opíyém ngo kumpasudung. Sa, Sedi Melo bo kalangka, Donyi Polo kalangka, Karsing Karang tallangka, Donyi Polo tallangka, Karsing Karang tallangka, líkgodné opíyé, ai kangkan molangka, Mising réngam pupo jarpo molangka, sa aipé.